BCN channel thazaang a petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Atu caan i interview kan rak tuah dingmi cu Pastor Ram Kian a rak si lai. Pastor Ram Kian nih Australia Chin Khrihfabu hna sinah Hakha Kalum Baptist Church biakinn saknak ding caah tiin a luanciami thla June thla ah a rak phan. Phat Australia khua lawng si loin Laimi tampi umnak Melbourne, Adelaide, Brisbane le Khuaphaba hna zongah bawmhhal dingin a va tlawng kho hna. Atu hi Phat khua ah a rak phan ṭhan cang i Kawlram a kiar lai te ah Australia Khrihfabu hna sinin a hmuhtonmi theihtlei tampi a um le ti zong kan zum. Atu caan ahcun Laimi Khrihfabu le bawmhhalnak timi issue in CCN channel nih biahalnak kan rak ngeihnak caan a si lai. Atu bantuk in na caan sunglawi na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasa bik ah chim kan duh. A hmasa bik ah Australia ram na ratnak le nangmah na pumpak kong a tawifiannak in na kan chim kho hnga ma? Kei zong ka lawm tuk ve. Keimah ka min cu Ram Kian a si. I ka ṭuannak hi Hakha Khualun Tipil Khrihfabu ah pastor ṭuanmi ka si. Nupi ka ngei i fa pathum a ngeimi ka si. Tutan ah nikum i Hakha mincimhnak kan tonmi ruangah kan Khrihfabu in kan tonmi harnak ruangah kan bia an sak ṭhannak ah hika Australia Laimi Khrihfabu sin i ka rak phanhnak si. Si. Tampi kan i lawm e. Australia na rak phanh tik hin ti zeitik tiang dah na caam le e zeitik hrawng dah tlun naa tim? Ka phanhnak hi June thla ni khat in si cang i thla thum visa si tu hi khualtlawnnak a dongh lei si cang. Hmaizarh August ni 18 hi Kawlram lei kir ding ka si cang. Kan kiar tak cang le te. Si Australia tin phat lawng si loin khuadang hmun dang zong na kal cang e Australia khua ti cang hna hai ta na uar phun an si maw cun kan ei tingmi tirawl hna hai ta te na ziak hna ma? Laitlang i ummi Hakha i a ummi kan si tikah a kihnak ram i ummi kan si. Australia khua caan i a kih lio caan a si caah hin kaa ziak ngai. Eidin zong ah hin kaa ziak ngai, umṭhutnak zong ah a kik i a nuam ngai in ka theih ko, kaa ziak ngai. Si, kan i lawm tuk. Australia na rak phak tikah hin te biakinn kip ah bawmhhalnak he pehtlai in na lung a si ma cun na rak i ruah ning bantuk in tah thil a si ma? Ka lung si ngaingai. Kan i ruah ning nak leng in bawmhnak he an kan pek. Zeicah kan ti si ahcun Australia Laimi hi biakinn Khrihfabu kip hi biakinn hun renh lio si, biakinn saknak, biakinn hmun kawl cio si tikah hin kan i ruah ning lak leng in bawmhnak hi tutan ah hin an kan pek i bawmtu dihlak cung zongah kan i lawm. Si, na lawm tuk e. Australia na rak phak tikah te Chinmi Khrihfabu tampi zong na phan cang va si kaw ka zawn Australia ummi Chinmi Khrihfabu kan cawlcangh ning hi tah kan i hruai ning hna he na lung a sim ahcun zeiti khin dah i hruai hna seh timi te na saduhthah na an chim kho hnga? Hihi kong hin cun ka hmuhmi hi zarhpini i voikhat vaa pumh i Khrihfabu cawlcanghnak lawng si tikah a chung in cawlcanghnak kha fiang ka hmuh khawhmi um lo. Zarhpini voikhat biakinn Pathian thangṭhatnak ahcun ka lungtling ngaingai cawlcangh ning zong. A tlangpi in hika lei i nan i hruai ning le Lai lei i kan i hruai ning Khrihfabu kan dirhmun kha aa khat lomi tampi um lai. Cucaah cun chim awk hi a har ngai. Si, si, si. Kan i lawm tuk e. Tutan hi te kokek ruahnak ruang e a chuakmi ruangah HKBC biakinn saknak caah tiin Australia na rak phanh hi a si e. Zeiruang dah Australia thang te hin rat te cun US le Europe lei ah tah bawmhhalnak timhtuahnak nan ngeihmi um ma? Si, kan Khrihfabu hi harnak kan tonmi hi Khrihfabu kum hra kan tlin chungah hin kan biakinn vui hnih a rawk. Cu tikah kan thazaang in ṭuan kho ding kan si lo tikah hin ramleng bawmh hal cu kan i timhmi si. Australia lawng si loin Europe lei, America lei zong kal ding cu kan i tim. Australia thengmang te kan i thimnak hi a ruang cu a um lo. Kaa dang zong kha kal ding kan i tim ko i hawi hlan i kan rak rat bia tu si. Si si, mi lawm tuk e ti bawmh halnak kong he nangmah pumpak an ti zeitin na ruah zeiruang ah dah bawmh kan hei hal hna tahchunhnak ah te bawmh kan chambau ruang kan ngeih lo ruang ah maw a si asiloah kan va halmi hna minung kha kan halmi hna bu kha an ngeih ruang an tlin ruang ah dah a si timi nangmah pumpak na ruah ning te. Bawmh hal timi cu a ngeimi cun a si khomi a ṭuan khomi nih cun bawmh cun hal lai lo. A ngei lomi a ṭuan kho lomi nih hin bawmh hal cu si lai tiah ka ruah. Cucaah cun kanmah Khrihfabu dirhmun i tutan bawmh kan halmi ah hin kan biakinn kan saknak ah hin kan sak dih i kan biakinn a kaang. Cu hnuah an hun kan bawmh ṭhan i kan sak i kan saknak in thlali kan i pumh ah kan biakinn a rawh ṭhan tikah hin kan thazaang um ti lo. Cu ruangah bawmh kan halmi si. Bawmh hal ti tikah hin kan ngeih ko si cun bawmh cu hal lo ding si ko. Nain kan ti khawh lomi. kan thazaang nih a phanh lomi ruangah bawmh hal cu a si ko tiin keimah ka ruah ning cu si. Si, tampi kan i lawm. E, Laimi kan i hal ti ha tein kan ngei kan ngeih lo ruangah thil si loin u le nau kan sinak dawtnak ruangah khan te bawmh kan hal si tiin kan ruah awk kha a biapi tuk tiin ka zong hin ka ruah ve. E, i dawtnak le i tlaihchannak ruangah bawmh kan i hal tik ahhin Haupawn nih ti kan i dawtnak le kan i ruahchannak bawm kan hal ti hi kan ruah khawh cio khan cun a ṭha tukmi a si le cun kan miphun aa dawhnak a si kan miphun sining zong a dawhter lai timi ti kha kem nih a vun bet chih ka duh. E tucaan cun ti kan biahalnak ha vun kal rih ko sih law Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna ti si i lunglawm tein a thomi asiloah Pathian nih a dawtmi thawhnak ti hi ti nangmah nih zeitindah na ruah ning si na hmuh ning? Lunglawmhnak in a chuakmi cu a ṭha deuh lai tiah ka ruah keimah ka hmuh ning ah. Kan i lawmhnak in kan pekmi cu lunglawm tein kan i ruah i kan pekmi cu khi a cohlangtu ca zong khan a nuam deuh lai tiah ka ruah. Sian lo buin hnek chom i va pekmi nak cun a sunglawi deuh ko lai tiah ka ruah. Lawm tuk ee. Khrihfabu cheukhat a te bia a leng tummi cu mah le pengtlang hoih deuh in bawmhnak he tuah tawn a si tikah khin cu tikah midang va bawmh tikah khin te mibu sinpi ah khin buainak hi a um tawn. Bawmh cu an bawmh ko hna ti khan pengtlang hoih deuh a kal te khan te makhe zinten na ruah ning si cun zeitin hin kan tuah khin dah khan tu buainak hi Khrihfabu ah kan hrial khawh le timi nangmah na ruahnak hi. Pengtlang ṭanhnak hi Laimi thinlung ah hin a tam ngaingai i hihi cu tlawmpal te cu kan ruah a hau rua tiah ka ruat. Zeicahtiah cun pengtlang kan ṭanh tuk tikah a bu rianṭuannak a donh a si ahcun cucu pengtlang ṭanhnak kha sullam a ngei lo si. Asinain kan ṭanhmi pengtlang kha a bu rianṭuannak i dawn lotu a si, thapetu a si tu ah khan cun peng kan ṭanhmi zong kha kapkhat ahcun khi rianṭuannak ah a fun kan i funnak zong si ve. Tahchunhnak in ka chim si cun tutan ah keimah ka rak phanh tikah hika phat i a ummi Hakha nih a hlei in Khrihfabu i thawhmi pinah a hlei in an thawh. Khakha kanmah Khrihfabu caah cun ṭhathnemnak tampi a kan pek i kha bantuk i pengtlang an ṭanh bantuk khan kan Lai miphun a simi sinah khan ṭang ve rih hna sehlaw cucu kan i funnak ah kan thazaang ṭhawnnak si hnga ti ka Si tampi ni lo mah pengtlang lawng si lo te bawmh hal a rak rami Laimi sin paoh ah khan ten kan ten khawh khan cu a ṭha Si mah te khan ṭan kho dih usih law a peng pakhat te lawng khan dir hlah usih law. Si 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 ṭha tuk kan i lawm tuk e. Australia rammi Chin Khrihfabu nih te bawmhnak he zeitindah an in pek timi he chim awk a ṭha lo ma cun zeitindah an in bawmh ning cio a si cun an cungah te na lunglawmhnak kha mizapi sin na chim duhmi. Bawmhnak hi ka ruahnak leng in an ka pek i cun Khrihfabu pakhat cio i bawmhnak hi cu ka van chim kho deuh men lai lo. A zapi in atu tiang kan hmuh cangmi hi thong 40 le thong li le ti si. Mah cucu si kan ruahnak lengpi kha si. Si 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 kan i lawm tuk. An biakinn sak lio cio, mah cun biakinn an remh lio cio si tikah khan kan ruahnak lengpi si ko. Na lawm tuk a kan bawm bik Khrihfabu dihlak cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Si kan i lawm tuk te. Atuten bawmhhalnak he HKBC biakinn saknak caah va si kaw na tlun ting khin te biakinn khi biakinn saknak ding caah khin zeitindah rianṭuan nan timh ning cun zeiti hrawng khin dah bia nan sakmi hi dih usih tiin te nan saduhthah. Kan biakinn hi hmunthar ah sak ding kan si. Cu tikah atu hi keimah Australia ka phanh hnu ah hmunthar ahcun yayi in champhio inn in an sak i cuka cun an i pum chung. Cu tikah biakinn a rannak in sak kan hau i atu ruahhang a vun ko. Kawlram lei cu furpi si caah ruahhang a hun ko i October thla dih bak hin biakinn saknak he domh i sak colh ding cu kan i tim. Kan dih ni caan tu hi cu kan tangka thazaang nawl le kan ṭuan khawh nawl si lai. Cu tikah dih hrimhrim si ti cu planning cu kan ngei lo. A rannak in sak cu kan i timhmi cu si. Si si kan i lawm tuk. Ete hmunthar ah bia an sak va sang te ah khin maka cu hmunthar ah cun Hakha khuahlun lawng te man si ko a dang peng tlang ser le khuadang khata an um ve ma maw? Hmunthar ah hin aa ṭhialmi hi kanmah khuahlun kan zong kan si. Cun cawbuk lei zong an si, dawrthar lei in zong an si. Cun dawrhlun lei zong an si. Cun khuabebeu te zong an um. Ma cun bu dangdang zong khan um ve. I kan zapi tein i fonh kho dih si ti kanmah Khrihfabu nih cun kan duh. A sawm zong kan sawm hna. Hmunkhat ah biakinn sa ṭi hna usih. I fonh hna usih kan thazaang fonh ṭi hna usih kan ti. Sinain atu tiang ahcun fonh cu an duh rih lo i hmailei cun fonh khawhnak ding cun kan i zuam lai ti cu kan ti. Kannih Khrihfabu caah cun hmailei i kan pawngkam ummi a rak i fonh dingmi kha kannih caah cun open si peng ko. Si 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 kan i lawm tuk. Kan biahalnak ah vun kal rih ko sila te tunai na chim bantuk in khan hmunthar i bia an sak ding a si cang ti khin Hakha khuahlun lawng si loin khan sang dang hmun dang pengtlang dang zong an um ti ah khan ti hmunthar i bia nan sak te hin Hakha khuahlun min vun in ma maw bia min hi sak a si ko le asiloah zeidang nan timhtuah mi dah a um ma? Hmunthar si tikah khuahlun si ti lo. Cu ruangah kan Khrihfabu min cu Hakha khuahlun ti awk ṭha ti lo. I a min tu cu zei in kan sak lai ti cu ka chim kho lo nain nikhat khat ahcun kan min cu HKBC cu thlen hau te ko lai. Si si kan i lawm tuk te. Atu hi ta nan biakinn hi member president nan si cun rianṭuantu pastor ti ta president nan si timi. Kan rawh lai ti ah khan member 780 kan si. Pastor cantling rianṭuanmi hi pasarih kan si. Minung pathum pali hi leng an um. Minung pathum hi ramleng an um i pakhat CACC a um i atu cantling rianṭuanmi hi pahnih kan si. Cun evangelist pakhat zung rianṭuanmi mucu siamah tualleng siamah kan timi hna he an zapi ah hin pa riat an si. Si kan i lawm tuk i tualleng mucu siamah ti cu Hakha khuahlun min in ma sianginn a um maw ngakchia cawnpiaknak um lo maw? Si kanmah Khrihfabu nih hin Agape tualleng sianginn tiah kan tuah. Cucu tualleng siang ah hi pathum an um i cucu kanmah Khrihfabu nih lahkhah kan pek hna. Kanmah nih kan ṭuanmi si. Hmunthar zong ah ṭuan kan tim. Si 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 kan i lawm tuk te vun hal rih ko ning law. Mah sianginn nan tuahmi cu kum zeizat in kum zeizat karlak siang dah a si? Kum thum kum thum hin kan lak hna. I kum hnih le cheu a chiami zong an um. I a tlangpi kum thum in kum nga tangcheu an kan an kai hlan tiang. Oh, si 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 a ṭha tuk kan i lawm tuk te e atu CCN channel a rak zoh mi hna nih hin te pumpak in mah an rak zohnak thawng hin bia an saknak ca i bawmh a duhmi an um sual si ahcun zeitindah pehtlaihnak an tuah khawh le pehtlaihnak an in tuah khawhnak ding cang ti kha na kan chim piak law kan i lawm. Keimah hi kan Khrihfabu ah church secretary ka si i keimah sinin pehtlaih khawh si. Keimah hi ka email ah ramkian@gmail.com si. Macun ka phone number hi 0959 400 303217. Mah hi Kawlram ka phone number si. Mah cun pehtlaih khawh si. Kan Khrihfabu phone number hi kan rawh dih tik khan phone bunh khawh si rih lo i Khrihfabu cun pehtlaih khawh a har deuh lai. Si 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 kan i lawm tuk kan i lawm tuk te ahcun HBK biakinn a rawhnak he a vui hnihnak a si cang cu te atu kong te khe tel in hin e hihi an sual caah a si tiin micheu nih cun an ti len cun a vi khatnak biakinn rak kangmi kha cu laksawng concert an tuah ruang a si tiin zapi nih rak chim a si i mah chimmi chung hin te nang nih na hmuh ning na lungput. An hmuh ning a si caah chim awk har ngai. Keimah ka hmuh ning ahcun kan biaknak kang zong ah khan an sual tuk ruangah an kan ti. Lapsang an sak caah ti. Atu kan biakinn a rawh zong cu an sual tuk caah an kan ti. I kan Pathian hi hi bantuk misual mi hna dantat hmangmi Pathian siseh cu biak awk a tlak hnga lo. Kan Pathian cu misual mi hna a dawtu Pathian a si. Cun kanmah Khrihfabu nak zongin kanmah khuahlunnak zongin a sual deuhmi tampi an rawk lo. Cun hi bantuk i rawhnak kan ti paoh an sual ruangah an rawh cu a si lai ti cu kei cu ka zum lo. Cu ruang cun kan Khrihfabu kan biakinn a rawhmi cu kan sual ruangah si loin Pathian nih thil ṭha in kan nunnak kalter a kan duh thluachuah pek a kan duh ruangah a si lai ti tu khi ka cohlan deuh. Si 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 kan i lawm tuk e kanmah be ate a CCC atu a hramthak kan rak chim bantuk in khan CCCN he tambura ding in caan na kan pek caah kan i lawm tuk e khuaza ramkulh a ummi Laimi sinah biacah na duhmi te bia van cah ta hna law. Keimah zong lawmhnak tampi ka ngei. CCN channel nih hi bantuk in tonnak caan ṭha in ka pek caah lawmhnak tampi ka ngei i hmunkip kakip a ummi Laimi dihlak nih kan sining nan kan hngalh dihmi si. Kan hi bantukin nikum ah Hakha harnak kan ton tikah nan kan zuan hnawh. Laimi hi mirum kan um lo ka ti lengmang. Cutluk i misifak lawngte kan si bu ah Hakha nih harnak kan ton tikah nan kan zuan hnawh i nan kan cawm. Minung a thong leng in ṭhutdirnak eidin tirawl nan kan pek i hi vialte nan kan dawtnak cungah hin Hakha i har a tongmi hna aiawh in nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha. Cun hmailei zongah Hakha sersiamnak ah kan miphun sersiamnak le ṭhanchonak ah kan bawm rih u law thazaang kan chuahpiak rih ko ti kha biacah kan duhmi hna si lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk. Atu bantuk in na caan sunglawi na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. I Kawlram na va tlun tik zongah siseh, bia nan saknak ding zongah siseh, Pathian nih lam in hruai hna sehlaw nan saduhthah a tlin nakhnga ding ca zongah CCN channel nih thlaza kan in campiak hna. Kei zong ka lawm tuk ve. Keimah ka min cu Esther Ni Bawi Hlian ka si. Nihin ni tiang CCN channel thazaang a petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.